Kodi mupasanadi mpata kuti wina imbire inu inu Nagayika kapena mpando wanu mukukanika kusuntha Utasala yasi afele chifundo sema nditoto Walosenikakutafune kapena ilakwe ilakwe. Ndiye ubalewo utha kukhalapo. Zipani m'Malawi muno ziliponso zingapo. Ndiye inu ndife tilumikizana, ndiye tizapanga chiganizo chonena kuti kodi ngati tikukapanga mgwirizano, tipange mgwirizano ndi ndani, ndipo mu mgwirizanomo tizikagwirizanamo. Ndikufuna ndibwereze tweti, kupanga mgwirizano nkosavuta, koma kugwirizana mu mgwirizanomo ndiye nkhani. Sakudakanatusakanika, ndavomereza malo pakudya katatu, tikufa ndi njala, ndalama ikugwa daily, katundu akukwera, koma malipiro ndi omwe aja nthawi yakamuzi. Malo motilemba ntchito tikungochotsedwa, kusowa materials komaso COVID kalamba ndiye sadikilira mpaka kutoka. Ndalama mukanena sichakulipe, koma mawu ndakwera nawo pano ndifunso lochepa saubale wanu chasilipatinanga tamasulani mitu ya sisu kusowa mayango sagwirizano wanu chasilipatinanga kapena ndale ndisomwe zichasopanisa misusi tatiyenkeni amala ulechera kutu kumvetsera utosala yasi kufusa chakwera abusa. Othamanga wina azikati akakhala mu ofesi akaphikaphika mphwanga bwera tamanga icho ndiye ndi chilomboso napo gwira ntchito. Saulos Klaus Chilima, mwana wa ineyo, chilombo pa ntchito. Amalawi, siku lina tizakhala pano, siku lina tizakhala pano muzanena kuti amayi Banda ananena zoona, ziku lija aliphula pa moto anyamata aja ntchito agu. Mapangano wanu aliku tikufusa busanu chitani malonjezo inu mutopepera. Chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala purezidenti uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza zaka zina 5. Chifukwa cha malamulo amenewo, ine ndavomera kuti va Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot, ine nkayima. Mapangano wanu aliku tikufusa busanu chitani malonjezo inu mutopepera. Ndimakunyadirani munapa njovu ndi mwala koma kukupita mgwirizano kukupompo anzano. Zipani 9 komanso uthenga wapaderadera kwa Dr. Saulos Chilima kusiya kukhulupirira munthu chifukwa kunamizidwa kunayamba ndi Peter Mutharika mu 2014 pamene ankalonjeza kuti adzalamulira zaka 4, koma zidakanika. Panonso ndi izi, achipani MCP alengeza kale kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ayimirira ngati president mu chisankho cha 2025, koma ife tilipe kumvetsera Malawi. Tisayiwale kumene tachokera anthu eya. Tisayambe kukokanakokana ndi kunyozana. Ine udawa kuti mpando omambudu alitotu. Tisayambe kukumba ayi. 23 June chacho lero tili limodzi. Mpando umene uwu sikupatsa munthu ayi. Recipe for disaster. Again. Amene akuyenda mapazi amdierekezi, anthu woyipitsitsa, zolinga zawo mwazidziwa. Tagonja pamaso panu.